Hkristu hta tsawra ai RVA Jinghpaw lamang hpe hkap mada n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram da nngai. Dai ni na akyu hpyi sumru yu na ga baw hpe, God longs to share his will, Karai Kasang shi sharawng ai lam hpe karang ya mayu nga ai, ngu ai hpe la ga. Chyum laika hta simsa dik ai tengman ai lam langai gaw, Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hpe shi a myit ra ai lam hpe karang kaja na matu ra sharawng ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte a myit ra ai hku tawn da ai wa n re, shi gaw anhte hpe Chyum laika hte tawn da nna, anhte hpe shi ra sharawng ai kaja dik ai hkum tsup ai lam hte woi sa mayu nga ai. Anhte a myit mada lam hpe sumsing lamu na kawa a hpraw shatan dan ai myit ra ai lam hta tawn da mai ai. Anhte gaw sagu rai wa n nga ai sagu ni n rai. Anhte a matu shi a asak hpe apnau kau na matu du sa ai, hkum tsup ai, tsawra myit rawng ai Karai Kasang a sagu hpung hta lawm ai ni re ai hpe kam mai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi hku nna, Karai Kasang gaw n hkru n kaja ai lam n re ai sha, kaja ai lam a matu shi a matsing de anhte hpe hkum tsup ai hku lam madung ya lu ai atsam rai nga ai. Shi woi awn ai a hpan e grau law htam ai hpring ai prat nga nga ai. Ga Shagawp daw kaba 3 daw kaji 5 hte 6 hta, na a myit masin mahkra hte Karai Kasang hpe kamhpa nga u. Na a chye chyang ai nyang hta hkum shamyet shana nga u. Lam shagu hta shi hpe dum nga u. Shaloi shi na a lam shading ya na ra ai, nga nna tsun da nga ai. Karai Kasang gaw anhte a lam ni hpe ding ding shatai ya na hpe ra sharawng nga ai. Rai tim, shi a lam masum hpe hkan sa lu na matu, anhte a kamhpa ai lam gara kaw nga ai, kadai hpe anhte a prat hta hkap la nga ai hpe chye chyoi yu ra ai. Anhte gaw hpring tup n chye ai lam hpe galoi mung n hkan sa nga ai. Wenyi e woi awn hkrum na rai yang, shi tsun ai lam shagu gaw anhte a matu kaja dik htum re ngu kamsham mara ai. Kamhpa ai ngu ai gaw, jinghku hkuhkau lam a asi abu rai nga ai. Karai Kasang gaw kamhpa mai ai lam hpe mahkrum madup hku chye na ai kaw na shangai wa ai ngu ai lachyum rai. Karai Kasang hpe na a prat hta kamhpa mai ai lam sakse madung na matu, ahkaw ahkang law law n jaw shi yang, dai ni gaw dai shani rai nga ai. Anhte Karai Kasang a amyu masha ni hku nna, shi a ga sadi ni jaw ya ai prat sutgan yawng hpe hkam sha lu na matu, shi hta sha myit mada shara tawn da ra ai. Shi a myit ra ai lam hpe tup hkrak chye na lu na matu, shi hpe kamhpa ra ga ai. Na a Karai Kasang gaw kamhpa mai ai lam hpe myit sum mayu na matu aten la u. Shi a myit ra ai lam hpe nang hpe tsun da mayu ai myit hpe sum mayu u. Shi hpe sha kamhpa na matu aten la nna, shi a lam masum hpe hkan sa na matu ga sadi jaw u. Na a prat a matu Karai Kasang a hkum tsup ai myit pyaw hpa matsing a asi yawng hta na a prat hpe masat da ya u ga, asim sha nga nna myit sum lu yu ga. Karai Kasang a kamhpa mai ai lam hte shi a myit ra ai lam hpe nang hpe tsun da mayu ai myit hpe myit sum ru yu u. Lahkawng, Karai Kasang hpe kamhpa na matu, gara kaw ya hkak nga ai kun? Shi a hkum tsup ai myit pyaw hpa masin ni hte n lawm ai na a prat gara kaw nga ai kun? Masha a myit masin gaw shi a lam hpe Hkye nga timung, Karai Kasang gaw shi a lagaw lahkam hpe shakrin da nga ai. Ga Shagawp daw kaba 16 daw kaji 9. Dai ginra ni hta Karai Kasang a myit ra ai lam hpe nang hpe baw shadan da na matu hpyi nem u. Shi a myit ra ai lam hpe teng sha hkan sa ai a asi hpe nang hkam sha lu na matu, shi ra sharawng ai lam ni hte na a myit masin hpe hkan sa u. Na a prat hta lam shagu hta Karai Kasang hpe sha kamhpa nga u. Kalang lang, Karai Kasang a hkum tsup ai myit pyaw hpa masin ni gaw, mungkan a ra sharawng ai lam ni hte nhtap htuk ai. Rai tim, shi a lam ni gaw anhte a lam ni hta grau saw ai ngu ai hpe kamhpa ra ai. Shi anhte hpe ra sharawng ai lam ni gaw anhte myit mada lu ai lam yawng hta grau kaja nga ai. Anhte a ya aten na masa lam ni hte ra sharawng ai lam ni hte rau woi awn ai shaloi, htani htana prat hpe myit mada nga ai. Na myit masin hpe shi hte maren shatai nna, shi hta sha myit mada shara tawn da ai shaloi, shi a woi awn ai lam gaw na myit masin a tsun htum ai ra sharawng ai lam ni hpe hkum tsup mahkra sadik shatup ya na hpe kam u. Shiga mada nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe, Chyoi pra ai Wenyi shi a simsa ai chyeju jaw ya nna, tut e bau sin nga u ga law. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng nga ai sa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.